Naaiv mbuo mienh muoz aqv, zorqv yie mbuo yietc zungv oc. Mbuo aengx ih hnoi mbuo aengx duqv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih norm ziangh hoc daaih mbuo yiem naaiv gapv doic zoux leiz-baaix. Mbuo juangc jienv ih ndorm mbuo juangc jienv baaux i diuh nzung liuz mbuo daaih jiez gorn, baaux i diuh nzung liuz mbuo daaih jiez gorn daux gaux oc. Zorqv yie mbuo yietc zuangx mienh muoz. Hnamv daaih mbuo dauh dauh Tin-Hungh goux jienv maaih deix se yietc dauh mv fih hnangv oc. Maaih deix maaih buangh zuqc baengc la'haaix, buangh zuqc nyungc, Tin-Hungh goux jienv mbuo zungv baengh orn nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh ih ndorm mbuo bieqc daaih yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo guon jienv waac oc. Guon jienv waac mbuo haiz yie nyei, haiz yie gorngv waac nyei fai? Haiz gorngv waac nyei fai? Haiz nyei nor mbuo guon waac, norm ziangh hoc mbuo guon waac. Mbuo guon waac liuz mbuo zoux leiz-baaix oc, mienh muoz aac. Mv haiz mbuo guon waac. Mbuo zoux leiz-baaix oc, norm ziangh hoc naaiv, yie zorqv mbuo waac guon nzengc loh. Benx nyei oc, ih ndorm waac guon duqv benx nyei. Mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo baaux nzung, mbuo nyei nzung yiem wuov, jaax yie gorngv wuov 32 wuov diuh wuov oc. 32 wuov diuh wuov. Mbuo lomh nzoih juangc jienv yie, caux jienv yie baaux, yie kuaai yiem naaiv, kuaai jienv yiem naaiv nyei, yiem naaiv nzung naaiv oc, kuaai jienv naaiv nyei. Liuz mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh buatc nyei fai? Buatc nyei nor mbuo juangc jienv caux jienv yie baaux naaiv. Da'yietv diuh nzung ih ndorm mbuo baaux nyei se yiem naaiv 32 nzung ndaauv oc. 32 nzung ndaauv, yie kuaai gaax ninh hlo deix mv hlo, hnangv nor hlo nyei. Youz aac, meih buatc nyei? Mangc mv zien. O, naaiv yie hietv duqv go deix naaiv mingh mv duqv fatv naaic. Mv baac mbuo mangc sou yietc duqv nyei fai? Maaih deix mangc sou duqv nyei, maaih deix mv maaih, maaih sou. Yie oix ziux jienv hnangv nor bun ninh mbuo mangc nyei. Hnangv nor nyei, yie hnangv nor. Hnangv nor zien nor mborqc. Hnangv nor nyei zien nyei. O, mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Maiv qaqv nyei lungh zaangc Diex, yie gorngv mengh Ziouv nyei mbuox. Yie oix ceng Ziouv, yietc zungv njang-laangc yiem Ziouv, maaih hatc maaz gunv baamh gen, zeiv lungh zeiv ndau nyei hungh, tov Ziouv gunv yie. Yiem jiex baamh gen nyei doz, nqa'haav faaux lungh yiem wuov, muangx yie daux gaux, tov Ziouv ceix fuqv bun yie, bun meih nyei doz ziangh fiou. Tov cing-nzengc nyei Ziouv daaih caux yie yiem naaiv, doz zoux orn hnyouv nyei doic, yiem baamh gen zoux zinh ginx, bun mienh hiuv Ziouv Meih zoux hlo jiex nyei hungh, gunv nzengc maanc mienh nyei hnyouv. Tov cing-nzengc nyei Singx Lingh maaih leiz nqoi yie. Buo dauh benx yietc dauh Ziouv. Yie oix yiem naaiv jiex mingh, yietc liuz ceng ninh. Tov Ziouv bun yie buatc meih maaih njang-laangc nyei wuov dauh. Yie ziangh seix fai jiex seix, yietc liuz hnamv meih. Baaux diuh youz, baaux diuh yiem 27 wuov oc. Nzungh ndaauv, nzungh ndaauv, 27. Yie mv haih longc qiex, meih dorh jienv, dorh jienv ninh mbuo baaux oc. Nzungh ndaauv 27 oc, mienh muoz aac, nzungh ndaauv 27 naaiv mbuo juangc jienv baaux oc. Duqv daaih fai? Duqv daaih nor mbuo juangc jienv baaux oc. 27 nzungh ndaauv. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv oc. Duqv daaih mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv, haaix dauh gan ninh mingh, wuov dauh ziouc maaih gamh nziex. Maaih orv sic daaih zeiz kuonx hnyouv, corc maiv lamh hnamv dorngx weic Ziouv Yesu orn hnyouv. Njoux Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv. Gan dongh zien leiz, haaix dauh guangc nzengc waaic sic, wuov dauh ziouc buatc Tin-Hungh. Gunv daaih maaih Tin-Hungh zorc zuangx, oix mbuo zuangx gorqv-muoc ganh goiv hnyouv daaih sienx ninh. Tin-dorngh za'gengh nzueic haic nyei dorngx, hnangv dorh biangh nqoi norm dorngx, maaih yietc nyungc beiv duqv. Gunv daaih maiv dungx dangh gorngv, meih corc duqv ziangh maengc yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Njoux Ziouv Yesu ninh dongh ziangh maengc, ninh gengh haih tengx meih nzaaux duqv nduqc nzengc meih nyei zuiz. Ninh yaac oix ceix fuqv bun meih. Se gorngv meih daaih zipv Yesu zoux meih nyei Ziouv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv baaux nzung jiex daaih mbuo aengx juangc jienv daux gaux oc. Daux gaux koi mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo juangc jienv nduov wuov daux gaux oc, mienh muoz aac. Zaangc Diex, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm aengx bun yie mbuo gapv jienv doic yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone yie mbuo duqv maaih deix mienh muoz yiem Taiv-Guoqv, Lauv-Guoqv, yiem wuov Meiv-Guoqv nyei mienh muoz, ninh mbuo yaac bieqc daaih caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yietc zungv yiem yie mbuo Việt Nam nyei yaac maaih camv dauh yiem naaiv yie mbuo gapv jienv yiem ziex norm saengv fai ziex norm laangz, ziex norm nduov wuov mungv, yie mbuo duqv gapv jienv doic yiem naaiv fu-sux Ziouv se weic yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen yie mbuo oix taaih ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Liuz yie mbuo maaih deix coqv hoqc siang sienx daaih, yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv nyei ziangh hoc fai muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv fai maiv nduov haih baaux nzung fai Ziouv aac, tov Ziouv maiv bun yie mbuo ndortv hnyouv dangx hnyouv. Ziouv Yesu aac, tov Ziouv meih ganh Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, guoqv yietc hnoi yietc hnoi bun yie mbuo haih hoqc duqv nzung daaih ceng Ziouv Tin-Hungh meih, dongh yie mbuo siang sienx daaih naaiv deix mienh muoz naaiv. Ziouv aac, yie mbuo oix dorh jienv ninh mbuo yietc zungv yiem naaiv ceng Ziouv. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo mv haih baaux nzung, ninh mbuo mv haih cuotv qiex, mv baac Ziouv bun ninh mbuo longc ziepc zuoqv hnyouv, longc ninh mbuo nyei wuov singx qiex, dongh wuov ninh mbuo oix nyei cuotv daaih ceng meih Ziouv Tin-Hungh yietc joux, mv baac Ziouv za'gengh a'hneiv haic zipv ninh mbuo nyei. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv hnangv naaic. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv. Ih ndorm yie mbuo yiem naaiv gapv jienv doic, gapv jienv hnyouv ceng Ziouv norm ziangh hoc, yie mbuo daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo yiem naaiv ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou, lengc jeiv nyei yie ganh. Tov Ziouv dorh jienv yie yiem naaiv dorh mv deix mienh muoz ceng Ziouv, yaac dorh jienv mv deix mienh muoz muangx Ziouv nyei waac. Maiv bun yie zoux nyei nyungc-nyungc weic yie ganh. Tov Ziouv ganh bun yie zoux nyei nyungc-nyungc ei Ziouv meih nyei za'eix weic Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo aengx duqv yie mbuo hmuangv doic la'haic caux jienv yiem naaiv ceng meih Ziouv. Tov Ziouv Zaangc Diex norm ziangh hoc dorh yie mbuo, Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, meih nyei zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic, yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu meih dorh yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu nyei cing-nzengc mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv nduov wuov, daux gaux liuz mbuo aengx duqv baaux nzung yiem nzung nangv oc. Nzung nangv yie mv maaih nzung oc, yie mv maaih nzung ziux bun mbuo mangc oc. Nzung nangv yie naaiv mv hiuv duqv caux naaiv ninh mv cuotv oc. Nzung nangv mbuo baaux mbuo nyei nzung yiem nzung nangv wuov 100 wuov diuh oc. Baaux mbuo nyei nzung nangv 100 wuov diuh oc. Youz aac, yie kuaai naaiv haih fatv naaic fai? Maiv haiz yie gorngv waac fatv naaic fai? Yie ga'nziex gorngv hlo ninh mbuo haiz, ninh mbuo nduov ba'laqc wuonv haic nyei. Hnangv naaic mbuo juangc jienv baaux nzung nangv 100 wuov diuh liuz dangh mbuo aengx baaux 99 wuov diuh oc. 90 oc, mv zeiz 99. Nzung nangv 90 wuov diuh oc. Naaiv guei ngaanh, mv dau duqv ninh. Mv dau duqv ninh. Mbuo zoux jienv leiz-baaix dau duqv ninh oc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv baaux naaic 100 naaic diuh nzung nangv gorngv aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv. Dangh mbuo gorngv baaux diuh wuov 90 naaiv diuh naaiv gorngv singx douz, douz Tin-Hungh nyei douz, njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo ziec jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz muangx Ziouv nyei waac oc. Dangh mbuo muangx Ziouv nyei waac liuz, mbuo baaux liuz mv diuh nor mbuo muangx Ziouv nyei waac oc. Yiem 100 mbuo mienh muoz aac, meih mbuo maaih nzung nyei fai? Kuaai duqv daaih yiem nzung nangv 100 wuov oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Gorngv aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv. Yie mangc gaax, zuov dangh yie zorqv gaax ndau aqv. Mv dauh guei ngaanh youz ninh yiem mv yiem, dangh ninh daaih lorz mbuo loh. Ninh nquaaic daaih yie naaiv oc. Mbuo yiem ninh, yie buatc naaiv nyei mv baac duqv ninh caux naaiv bieqc mv duqv fai mv haiz ninh daaih. Ov, naaiv ninh zoux nyungc oc, ninh mv maaih mangc mv bei, mv baac ninh yiem naaiv maengx maengx nyei maah. Yie bieqc mv duqv mv bei oc. Ninh bieqc mv duqv mv bei naaiv. Za'gengh hitv nquaaic hnangv. Mbuo mv zeiz heuc ninh aqv, mangc gaax ninh bieqc duqv mv duqv oc. Mbuo juangc jienv baaux oc, 100 naaiv diuh nzung nangv naaiv oc, 100 liuz dangh mbuo baaux 90 wuov. Mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv qiex oc. Yietc, i, buo. Aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv, maaih ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Yiem hnyouv yie hiuv, kungx maiv nduqc dauh yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Naaiv yie baaux duqv ngaengc, mbuo mienh muoz mingh duqv mv bei. Wuov deix muoz-doic, dongh corc maaih sienx, maiv oix nyiepv yie, guangc jienv yie mingh. Mv baac yie duqv caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh za'gengh, za'gengh haih goux longx yie nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Yiem mienh mbu'ndongx yie haih zoux dorngc, yaac zuqc mienh daanh laanh yie nyei jauv. Ziouv yaac tengx yie maiv lamh kaux dorngx. Yie nzauh nyei jauv ninh tiuv nzuonx daaih benx zien njien-youh. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv. Yesu nduqc dauh haih njoux yie leiz nduqc daaih nyei jauv. Tin-Hungh hnamv yie, gengh a'hneiv haic. Kungx Tin-Hungh hnangv yiem yie nyei hnyouv tengx yie duqv njoux. Ih ndorm yie oix baaux naaiv diuh nzung se weic bun mbuo taux mbuo nyei Ging-Sou oc. Mbuo nyei Ging-Sou nyei waac gorngv taux, ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac gorngv taux Yaakopv nyei jauv. Yaakopv caux nduov wuov Esaau nyei jauv oc. Mbuo oix daaih gorngv taux Yaakopv caux Esaau nyei jauv ih ndorm. Yaakopv. O, jangx yie buatc meih heuc daaih wuov norm, heuc meih, o, mv gaengh taux, yie mv gaengh gorngv oc, yiem wuov Tin Deic Douh Sou. Yiem Tin Deic Douh Sou. O, yiem wuov 100 nzungh nangv oc, 100 nzungh nangv oc. Mv hitv naaiv mbuo baaux. Za'hitv zuov mv buatc meih bieqc, yie yietc bieqc mingh yaac buatc mv maaih dorngx heuc aqv, yaac buatc meih yiem jienv nyei, daaih lamh nor zoux oc. Liuz buatc meih waaic daaih wuov maengx wuov norm naaiv, yie zorqv, yie wuov norm yie ziux jienv nor yie zaqv daic mingh. Tov zuiz oc. Naaiv hitv mbuo aengx baaux wuov 90 wuov diuh oc. 90 wuov diuh oc. 90 nzungh nangv fih hnangv nyei oc, 90 nzungh nangv. 90 oc, 90 wuov, 90 wuov oc. Mbuo nyei nzung mbuo janx-zei waac gorngv 90 wuov diuh. Mbuo nyei wuov 90 nzungh nangv. Baaux liuz mv diuh mbuo mangc Ziouv nyei waac oc. Koi duqv daaih fai mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Wuov mbuo mienh muoz nyei waac yie guon nzengc nyei loh, mv nzunc hnoi naaiv mbuo yie gorngv, yie ganh gorngv, mbuo ganh gorngv. Mbuo dangh yie daaih koi oc. Liuz mbuo juangc jienv baaux yiem naaiv nzungh nangv 90 naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Koi duqv daaih nor mbuo baaux oc. Mbuo juangc jienv baaux. Yietc, i, buo. Singx Douh Douh Tin-Hungh nyei Douh, njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Giduc mienh ziouc maiv zuqc nzauh, caux jienv doix baaux nzung. O tov Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Douh njiec daaih. O tov Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Douh fiev yie hnyouv. Aengx baaux nzunc. Singx Douh Douh Tin-Hungh nyei Douh, njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Giduc mienh ziouc maiv zuqc nzauh, caux jienv doix baaux nzung. O tov Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Douh njiec daaih. O tov Njoux Ziouv Yesu, ceix Singx Douh fiev yie hnyouv. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv liuz, nzunc hnoi mbuo tov wuov mbuo mienh muoz caux jienv yie koi Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou nyei waac ih ndorm yie gorngv taux Esaau caux Yaakopv nyei jauv-louc. Liuz dorh daaih beiv ndongc yiem mbuo nyei maengc oc. Ih zanc mbuo nyei maengc naaiv maaih camv dauh mienh muoz, mbuo yaac buangh zuqc hnangv naaiv nor deix oc. Mbuo mv laengz longc, mbuo mingh laengz bun mienh longc yaac maaih nyei oc. Ih ndorm yie oix gorngv diuh gouv se yiem Esaau nyei gouv. Yiem lov hnoi, wuov Apc^laa^ham jiex daaih nyei ziangh hoc liuz, nqa'haav daaih jienv mingh jienv daaih taux naaiv Yaakopv liuz oc. Yiem Tin Deic Douh Sou oc, yiem Tin Deic Douh Sou. Yie mangc gaax haaix dauh koi jienv waac nyei. Haaix dauh koi jienv waac nyei oc. Mv dauh. Yie dunx guon mbuo nyei waac oc. Zorqv mbuo waac guon jienv ziex norm mbuo muangx mv haiz oc. Maaih deix muangx duqv haiz, maaih deix muangx mv haiz, yie tov zuiz, yie oix zorqv guon jienv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo duqv 15 norm điện thoại fai 15 norm phone yiem naaiv, se yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei hmuangv doic naaic maaih camv dauh nyei liuz, yie mv hiuv duqv mbuo yietc hmuangv naaic, yietc biauv mienh maaih mbu'ziex dauh. Mv baac nduov duqv 15 norm điện thoại fai yiem naaiv oc, caux jienv mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv. Yietc gau hnoi naaic yie mbuo bieqc mv duqv hnangv nor, mv baac ih hnoi naaiv duqv bieqc 15 dauh daaih 15 norm điện thoại yiem naaiv, yie hiuv duqv gorngv mbuo zoqc zoqc ประมาณ naaiv haih maaih 20 fai 30 dauh yiem naaiv caux jienv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, yaac caux jienv mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc, bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei, mbuo nyei singx qiex ceng Ziouv duqv bun Ziouv duqv haiz hnangv hung nyei qiex ndaang nor oc. Liuz ndorm aengx duqv meih mbuo bieqc daaih caux jienv yie muangx naaiv douc Ging-Sou. Yie a'hneiv haic duqv taan naaiv douc Ging-Sou nyei waac gorngv taux Esaau caux nduov Yaakopv nyei jauv-louc oc. Liuz wuov, yiem naaiv se naaiv dauh mienh se I^sakc nyei dorn oc. Apc^laa^ham jiex daaih, Apc^laa^ham wuov, Apc^laa^ham duqv nduov I^sakc daaih liuz aeqv, nqa'haav I^sakc naaic duqv i dauh dorn, i muoz dorn daaih heuc, maaih dauh ninh dorn-hlo cuotv mbuox heuc Esaau, dorn-faix heuc Yaakopv. Mv baac cuotv seix nyei ziangh hoc za'gengh mbuoqc horngh haic, za'gengh nduov lengc jeiv haic nyei mienh oc. Liuz aeqv, ninh nyei youz nanv jienv ninh nyei gorx nyei zaux yietc jauv cuotv daaih oc. Liuz aeqv, hnangv nor duqv daaih liuz ninh mbuo nyei jauv ninh mbuo duqv cuotv mbuox heuc Esaau. Esaau se maaih cuotv biei nyei sin zaangc, ninh cuotv biei gauh camv ninh nyei gorx, ninh nyei youz, ninh nyei youz nyei zaux fai ninh nyei youz sin zaangc fai zaux, buoz-zaux fai naaic ninh cuotv biei gauh zoqc nor ninh mbuo cuotv mbuox gorngv heuc Esaau oc. Liuz aeqv, hnangv naaic nor mbuo buatc taux mv dauh mienh nyei jauv-louc liuz aeqv, mbuo yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 25 zaang, 25 zaang oc. Tin Deic Douh Sou 25 zaang, 27 yiemc. 25 zaang 27 yiemc. Yiem wuov yietc sou-pin yiem wuov 35 wuov pin hnangv, yiem mbuo nyei sou-gorn naaiv. Yie ziux bun mbuo mangc. Ziux deix mbuo mienh muoz maaih deix mbuo duqv sou daaih mbuo oix kuaai mangc nyei. Yie ziux bun mbuo mangc. Sou-pin, ndo wuov mbuo gorngv mbuo nyei jaang fai mbuo nyei zoux wuov oix yiem naaiv ndo wuov 35 wuov oc naaiv. Mv buatc naaiv, mv ziux mv buatc. Ga'mbieux mbieux. Mv nzunc hnoi njang aqv oc. Hnangv nor oc, dongh diuh 35 naaiv oc, 35. Yiem jiez jiex daaih 35 wuov naaiv norm dorngx naaiv oc, norm nzaangc jieqv nyei Esaau. Esaau maaic ninh zoux gorx duqv sung gouv nyei leiz deix naaiv oc. Naaiv 27 yiemc naaiv. Mbuo dauh dauh buatc nyei fai? Buatc nor mbuo caux jienv yie muangx oc, caux jienv yie doqc. Liuz dangh mbuo doqc daaih mbuo mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo oc. Mbuo juangc jienv kuaai duqv daaih nor mbuo juangc jienv muangx oc, juangc jienv muangx naaiv doqc Ging-Sou. Liuz dangh mbuo daaih gorngv deix nyei eix leiz gaax hnangv haaix nor oc. Yiem mbuo dorh daaih zinh ndaangc naaiv jiex daaih naaiv se gouv yietc diuh gouv mv baac zien gouv oc, zien gouv. Za'gengh maaih gouv, za'gengh maaih zien hnangv naaiv nor ninh mbuo fiev cuotv daaih, Ging-Sou fiev cuotv daaih. Liuz ih zanc mbuo dorh daaih doqc liuz mbuo dorh daaih hnangv nor longc gaax tengx mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor deix. Mbuo yietc dauh mienh sienx liuz Tin-Hungh naaiv, mbuo hnangv haaix nor longc mv doqc Ging-Sou daaih tengx mbuo haih duqv ndo wuov longc duqv horpc, longc duqv horpc, longc duqv yiem mbuo nyei maengc naaiv ziouc fih hnangv nyei hnangv Ging-Sou gorngv jiex daaih naaiv deix i muoz naaiv oc, ninh mbuo ndo wuov Esaau naaic ninh longc ninh nyei leiz maiv horpc liuz ziouc wuov piatv dongh wuov ninh, piatv dongh wuov ninh horpc zuqc duqv nyei buonc naaic piatv mingh oc. Mbuo daaih mangc gaax naaiv doqc Ging-Sou ninh gorngv haaix nor, 27 mingh taux 34 yiemc oc, yie mv jangx gorngv mingh taux 34 yiemc mingh nzengc mv norm dorngx naaiv mingh oc, nzengc mv zaang Ging-Sou nyei dueiv naaiv nzengc mingh oc. Liuz mbuo juangc jienv doqc liuz dangh mbuo daux gaux, mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo ndo wuov bieqc hnyouv oc. Yiem naaiv 27 ninh hnangv nor gorngv, naaiv deix i dauh dorn hlo daaih, Esaau zoux dauh buonv orv henv nyei haic nyei mienh, haaix zanc yaac oix mingh gemh buonv orv. Yaakopv aeqv, yaac waac zoqc hnyouv ndo nyei mienh. Ninh oix yiem biauv gauh camv. 28, I^saangc gauh hnamv Esaau weic zuqc ninh duqv nyanc Esaau buonv daaih nyei orv. Mv baac Le^mbe^kaa gauh hnamv Yaakopv. 29, maaih hnoi nor, Yaakopv wuonh jienv dopc siqv. Esaau mingh gemh nzuonx daaih, hnyouv za'gengh sie haic. 30, ninh gorngv mbuox Yaakopv, Yie hnyouv sie, oix daic haic aqv. Bun deix wuov nyungc ga'naaiv siqv yie nyanc maah, nyanc gaax. Weic naaiv mienh cuotv mbuox heuc ninh zoux E^ndom. 31, Yaakopv gorngv, Maaic meih zoux dorn-hlo nyei duqv sung gouv nyei leiz bun yie ndaangc maah! 32, Esaau dau, Mangc maah! Yie oix daic haic aqv. Zoux gorx duqv sung gouv nyei leiz weic yie maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Yaakopv gorngv, Mv baac meih oix zuqc houv maaic bun yie ndaangc. Esaau houv liuz ziouc maaic ninh zoux dorn-hlo duqv sung gouv nyei bun Yaakopv mi'aqv. Yaakopv ziouc zorqv deix njuov caux dopc siqv, dopc bun Esaau nyanc. Nyanc liuz, topv liuz, Esaau ziouc jiez sin mingh mi'aqv. Maiv korv-fiqv ninh zoux dorn-hlo duqv sung gouv nyei leiz. Naaiv mbuo buatc taux mv gaang Ging-Sou naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm meih nuqv taux meih nyei zien leiz, meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou bun taux yie mbuo yietc zungv yiem naaiv, mv daan yie mbuo Việt Nam nyei mienh muoz hnangv, mv daan yie mbuo coqv hoqc sienx daaih nyei mienh muoz hnangv, mv baac yie mbuo maaih camv dauh yiem Norm-norm dorngx yaac duqv bieqc daaih caux jienv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ih ndorm mv douz Ging-Sou yiem naaiv Tin Deic Douh 25 zaang 27 yiemc mingh gorngv taux Esaau caux Yaakopv nyei jauv-louc. Yie mbuo oix bieqc hnyouv mv baac yie mbuo baamh mienh hnangv, yie mbuo buatc maaih deix naaiv ndo haic. Yie mbuo yaac bieqc hnyouv maiv nzengc. Maaih deix Ziouv gorngv beiv, maaih deix Ziouv yaac gorngv maiv nyei yiem naaiv, bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh, Ziouv nyei tin-cai, Ziouv ganh bun meih nyei singx douz buov jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh yie mbuo yiem naaiv haih bieqc hnyouv, haih mengh baeqc, haih porv duqv zuqc naaiv douc Ging-Sou. Ziouv Yesu aac, dongh norm dorngx piatv wuov deix, tov Ziouv tengx yie mbuo, dangv jienv yie mbuo, mv bun yie mbuo gorngv, yaac gorngv daaih bun yie mbuo maiv duqv bieqc hnyouv, wuov bieqc hnyouv dorngc la'haic wuov deix, tov Ziouv tengx yie mbuo dangv jienv oc. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv lengc jeiv nyei longc Ziouv nyei wuov eix, ei Ziouv nyei eix tengx yie mbuo porv douc naaiv douc Ging-Sou, maiv zeiz ei yie ganh baamh mienh nyei eix. Tov Ziouv yaac tengx jienv deix mienh muoz, dongh muangx nyei mienh, Ziouv bun ninh mbuo haaix norm dorngx muangx liuz, bun ninh mbuo haih tengx duqv ninh mbuo nyei wuov. Tov Ziouv dorh ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac ziepc zuoqv hnyouv nyei muangx, muangx liuz yaac za'gengh haih duqv bieqc hnyouv oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic norm ziangh hoc yie mbuo fungx douc Ging-Sou bun Ziouv ganh tengx yie mbuo porv mengh. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo caux jienv mangc deix gaax oc, caux jienv yie mangc deix naaiv ninh nyei eix leiz gaax hnangv haaix nor gorngv oc. Naaiv ninh se gorngv liangv nyei, maaih deix oc gorngv liangv nyei hnangv. Liuz aeqv, mbuo horpc zuqc lorz hiuv se, lorz hiuv hnangv oc, mv baac ninh liangv nyei oc. Tov zuiz oc, yie hopv deix wuom, yie haiz jaang nqaai deix mv camx naaiv oc. Gorngv dangh waac jaang nqaai deix. Liuz aeqv, naaiv yie buatc taux naaiv se Esaau nyei dorn. Tov zuiz oc, Esaau caux Yaakopv se wuov I^sakc nyei dorn oc. I^sakc nyei dorn. Liuz aeqv, ninh nyei auv se, ninh nyei auv nduov wuov, I^sakc nyei auv se heuc Le^mbe^kaa nor oc. Le^mbe^kaa, ninh mbuo duqv mv deix i muoz fu'jueiv daaih. Liuz ninh mbuo buatc yaac mbuoqc horngh nyei oc. Liuz aeqv, nqa'haav naaic Tin-Hungh ceix fuqv bun nduov wuov Esaau naaic ninh mingh jienh mingh lomc buonv orv. Jienh mingh lomc buonv orv. Liuz aeqv, nqa'haav naaiv ninh aengx nduov wuov nyei Yaakopv aeqv, ninh benx waac zoqc nyei mienh oc. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou gorngv benx waac zoqc nyei mienh, hnyouv ndo nyei mienh. Liuz naaiv hnyouv ndo naaiv maaih yietc diuc longx nyei, maaih yietc diuc longx nyei, waac zoqc maaih yietc diuc longx nyei, mv baac yietc diuc waac camv nor yaac maaih yietc diuc nduov wuov haih hoic mbuo nyei. Mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou se hnangv nor oc, ninh gorngv nyei. Eix leiz mbuo buatc taux hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux naaiv dauh Yaakopv caux Esaau nyei jauv-louc se loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo bun maaih nduov Yiutai Mienh, Yiutai, mbuo gorngv Yiutai Mienh fai Hipv^lu Mienh naaic ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo maaih diuh leiz naaic, dorn-hlo naaic ninh duqv sung-gouv. Yietc zungv mbuo nyei hmuangv doic nyei jaa-dingh, mbuo i hmuangv ceix daaih nyei jaa-dingh, liuz duqv fu'jueiv daaih dorn-hlo wuov dauh naaic ninh maaih leiz duqv sung-gouv. Duqv sung-gouv, duqv yietc duqv wuov, hnangv gorngv taux sung-gouv se mbuo gorngv taux wuov, hnangv wuov dauh duqv nyungc zeiv beiv taux gorngv yietc norm yienv, buo norm yienv naaic oc, buo norm yienv naaic, dorn-hlo duqv horpc zuqc duqv i norm, dorn-faix naaic duqv yietc norm hnangv. Hnangv nor liuz aeqv, ninh mbuo nyei leiz hnangv nor, ninh mbuo maaih diuh leiz hnangv nor oc. Naaiv nduov wuov, aeqv, nqa'haav naaic, mv deix i muoz naaiv Tin-Hungh nyei fuqv njiec zuqc Esaau oc. Esaau cuotv ndaangc deix. Liuz Yaakopv cuotv nqa'haav, Yaakopv maiv duqv. Liuz aeqv, ninh mbuo hmuangv doic naaic hnamv nyei jauv naaic, mbuo buatc mv fih hnangv. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh zoux nyei gong. Ninh mbuo i hmuangv naaic hnamv nyei jauv naaic mv fih hnangv. Ninh nyei die naaic hnamv Esaau gauh camv oc. Esaau gauh camv weic zuqc ninh duqv ninh nyei dorn nyei orv nyanc gauh camv. Liuz aeqv, gauh haiz, ninh haiz gauh buangv hnyouv nduov wuov Esaau. Liuz aeqv, ninh nyei maa naaic haiz mbuo buatc ninh zoux nyungc nduov wuov ninh nyei maa naaic gauh hnamv Yaakopv. Nduov wuov hnamv, mbuo haaix diuc ninh hnamv nduov wuov Esaau gauh camv. Die hnamv Esaau gauh camv, maa hnamv Yaakopv gauh camv. Die duqv maa nyei, duqv dorn-hlo nyei orv lomc zaangc. Esaau se mingh buonv orv henv nyei mienh. Mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv yiem naaiv 27 naaiv oc. Buonv orv henv nyei mienh. Liuz aeqv, ninh duqv Ninh nyei dorn nyei orv nyanc, ninh haiz buangv hnyouv oc, buangv hnyouv gauh camv ninh nyei dorn-hlo. Liuz ninh nyei maa weic haaix diuc ninh mbuo buatc mbuo daaih mangc buatc ninh, ninh gorngv hnangv nor hnangv, Ging-Sou gorngv hnangv nor hnangv, mbuo mv gorngv muonc fai mv mangc muonc, mv hnamv muonc nor, mbuo daaih hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo se yietc dauh hnamv yietc dauh hnangv nor hnangv. Ninh buatc maaih nzunc baav naaic mbuo bieqc hnyouv naaic mbuo gorngv, nduov wuov, maa, nduov wuov, mbuo gorngv maa nduov wuov, buatc die hnamv nduov wuov dorn-hlo camv nor, ninh ziouc zuqc wuov ninh mv hnamv oc, ninh mv hnamv fai hnangv nor naaic mv zeiz oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaic mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo buatc taux naaic ninh mv hnangv nor. Mbuo buatc taux naaiv se yie nyei sienx naaic, yie buatc naaiv Ging-Sou ninh yaac gorngv hnangv nor oc. Weic zuqc Yaakopv ninh zoux liangx-ndeic nyei gong gauh camv, ninh yiem biauv gauh camv. Maa haaix zanc yaac qiemx zuqc ninh, heuc ninh, yaac haiz ninh, duqv ninh nitv fatv, duqv ninh nitv fatv tengx ninh, weic zuqc maa zoux biauv nyei gong, liuz aeqv, maaih ninh tengx gauh camv. Maa hnamv ninh gauh camv oc. Maa hnamv Yaakopv gauh camv. Liuz aeqv, hnangv naaic nor zoux jienv daaih gorx mbuo mangc maaih yietc nyungc jauv daaih dorh daaih longc yiem taux mbuo nyei maengc naaiv. Esaau caux Yaakopv nyei jauv se dorh daaih bieqc taux mbuo nyei hnyouv nor, mbuo buatc taux ninh mbuo nyei jauv-louc se Esaau naaic ninh hnyouv, ninh maiv bangc kaux Tin-Hungh, ninh maiv hnamv Tin-Hungh, mv hiuv duqv ninh duqv naaic buonc naaic za'gengh Tin-Hungh ceix daaih bun ninh. Liuz ninh ziouc maaic bun ninh nyei youz. Nqa'haav daaih naaiv ninh korv-fiqv yaac zorqv mv duqv nzuonx aqv. Loz-hnoi nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo laengz waac houv waac ndaangc, laengz liuz waac houv liuz hnangv. Ih zanc mbuo nyei ziangh hoc naaiv hnangv oix zuqc fiev sou njiec batv. Mienh gorngv maaih batv maaih maanc njiec zeiv, maanc jieqv zeiv baeqc liuz mbuo cingx daaih gorngv maaih zorng-zengx. Mv baac ninh mbuo nyei naaic mv zeiz hnangv nor, longc waac houv hnangv, liuz aeqv, ziouc wuov piatv mi'aqv. Norm leiz naaiv mbuo buatc taux ih ndorm yie gorngv zoqc nyei gorngv nangv nyei. Norm leiz naaiv mbuo buatc taux Esaau mv duqv mi'aqv. Sung gouv nyei buonc naaiv mbuo hnamv daaih za'gengh ninh mbuo ei ninh mbuo nor, ninh mbuo za'gengh nduov wuov longc jienv haic. Mv baac Esaau ninh liemh zeih laaix naaiv nduqc donx dopc siqv hnangv, nduqc donx hnaangx hnangv, nduqc donx hnyouv sie diev mv gaengh duqv hnangv. Hnangv gorngv ninh diev dangh nor, ninh mv zuqc maaic ninh deix norm leiz bun ninh nyei youz aqv. Ninh mv hnamv taux naaic, mv hnamv taux Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh duqv Tin-Hungh nyei fuqv daaih ninh mv haih longc, mv haih goux. Ninh ziouc wuov maaic bun ninh nyei youz oc. Nduqc donx hnaangx hnangv, nduqc donx ga'naaiv nyanc hnangv. Mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv dopc oc, dopc siqv, wuonh jienv dopc siqv, aav lamh deix zuqc aqv. Naaiv ninh nyei, ninh nzuonx daaih ninh haiz ninh mingh lomc naaic za'gengh hnyouv sie nyei. Mbuo mingh naaic mbuo zungv haiz hnyouv sie nyei. Nzuonx daaih nor ninh ziouc naaic zorqv bun, maaic bun ninh nyei youz, ninh nyei zoux domh gorx nyei sung gouv, duqv sung gouv nyei jaa-dingh oc. Duqv jaa-dingh, ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev naaic, duqv sung gouv. Njang hnoi die maa paaiv njiec nor ninh duqv sung gouv. Liuz aeqv, zorqv daaih houv bun yaac. Liuz ninh nyei die naaic mv hiuv, mv hiuv duqv ninh houv bun ninh nyei youz. Zoux gau nqa'haav naaic ninh nyei, ninh gox, ninh nyei die gox m'zing mbuov mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh hnamv daaih mbuo, mbuo yie ganh hnamv nor, Tin-Hungh mbenc ziangx bun ninh mbuo mv bei oc. Ninh houv waac nyei, ninh oix zuqc, Tin-Hungh oix zuqc liuc leiz ziangx bun ninh aqv. Liuz nqa'haav naaic ninh nyei die gox m'zing mbuov mi'aqv, mangc mv buatc naaiv aqv. Esaau, mbuo haiz gorngv Ging-Sou gorngv jienv mingh nor, Esaau nyei buoz naaic cuotv biei ndaauv nyei, huo maaih biei. Haaix zanc ninh nyei die m'zing mbuov nor, ninh huaax huaax huo huo haiz ninh nyei die, ninh nyei dorn nyei naaiv buoz naaiv haiz maaih biei nyei oc. Maaih biei ninh gorngv, Ov, zeiz aqv, wuov Esaau. Se gorngv huo haiz mv maaih biei naaic, Yaakopv, ninh mv ceix fuqv oc. Ninh mbuo se ninh mbuo nyei fuqv naaic duqv mv baac oix zuqc maaih die buang waac, die laengz, die dongh wuov ninh aav lamh jiex seix nyei ziangh hoc, ninh buang jienv, maan jienv fai laengz waac bun ih hnoi die jiu dorn, jiu sung gouv nyei jaa-dingh bun dorn fai hnangv haaix nor naaic oc. Ninh mbuo maaih laengz waac, maaih buang waac, buang waac bun dorn, bun nduov ninh mbuo nyei dorn-jueiv. Liuz aeqv, m'hnoi naaic, nduov mbuo buatc taux laaix, Esaau laaix naaic nduqc donx dopc hnangv maaic ninh nyei gorx nyei, ninh zoux gorx nyei sung gouv nyei jaa-dingh jaa-ndiev bun ninh nyei youz mingh. Aeqv, nqa'haav naaic ninh nyei zuov gau ninh nyei die naaic m'zing mbuov mangc mv buatc aqv. Liuz ninh nyei maa guai haic oc. Ninh nyei maa yaac dorh norm za'eix daaih zorqv ndau wuov yungh nyei biei oc, ba'gi yungh biei fai yungh biei daaih bun ninh naetv jienv ninh nyei buoz. Liuz aeqv, nduov ninh nyei die buang waac bun Yaakopv. Ninh ziau naaic, Esaau ziau naaic piatv mi'aqv. Mv zeiz nor mv maaih norm za'eix nor, ndau wuov Yaakopv naaic ninh, ndau wuov I^sakc ninh mv ceix, ninh mv buang waac fai mv ceix, mv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nyei dorn-hlo, dorn-faix oc. Liuz ninh huo haic mv maaih biei nor, ninh mv buang waac nor, ninh daaih mv siau mi'aqv. Aeqv, ndau wuov ninh huo, ninh nyei maa guaix, ninh nyei maa guai haic, zorqv deix maaih za'eix longx zorqv naaic daaih buang bun ninh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh houv waac mi'aqv, piatv mi'aqv, Esaau nyei daaih baac mi'aqv. Loz-hnoi naaic ninh mbuo laengz liuz waac naaic daaih baac mi'aqv, mv duqv aqv, mv haih zorqv mv nzuonx aqv. Liuz aeqv, ninh nyei maa longc norm za'eix daaih bun ninh nyei die buang waac bun naaic, ndau wuov Yaakopv mingh. Nqa'haav Esaau nzuonx daaih ninh gorngv, Die buang bun dorn yaac ni? Dorn mv duqv zipv. Ninh mv duqv zipv oc. Naaiv ih hnoi yie gorngv nyei i nyungc jauv, yiem naaiv, naaiv deix Ging-Sou yie gorngv njiec mbuoqc naaiv aqv. Gorngv yiem taux ninh nyei, ninh mbuo nyei jauv-louc, yie mv gorngv mingh go, gorngv mbuoqc naaiv hnangv. Mbuo gorngv dorh daaih taux longc mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei maengc naaiv, mbuo mv goux longx, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en daaih, duqv zipv liuz Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh aqv. Mbuo zipv daaih, njoux en zipv daaih, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Mbuo duqv mingh tin-dorngh tin-guoqv aqv. Tin-Hungh laengz waac bun mbuo yiem Ging-Sou naaiv laengz jienv, maaih hnoi mbuo duqv mingh yiem tin-dorngh nyei guoqv, njien-youh nyei guoqv aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv goux longx, mbuo mingh buangh zuqc dongh maiv sienx nyei mienh, mbuo dorh mingh laengz bun dongh wuov maiv sienx nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei sic, dongh wuov Ging-Sou heuc mbuo maiv zoux, maiv dungx zoux, dongh wuov mv dungx zoux naaic deix sic. Naaic mbuo haiz mv nyei oix nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mv oix nyiemc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Wuov nzunc hnoi mbuo laengz mingh nyiemc ninh mbuo caux ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo haiz gunv mv duqv ninh mbuo nyei ga'naaiv nyanc oc, ga'naaiv nyanc fai ga'naaiv longc fai haaix nyungc ga'naaiv mbuo mv horpc zuqc longc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mienv nyei ga'naaiv, Saadaan zoux nyei ga'naaiv, nyungc zeiv mbuo nyei zorng-zuqv zorng-jaax nyungc-nyungc ga'naaiv naaic maaih deix naaic ninh mbuo gorngv houv jiex mienv nyei jauv naaic, mbuo haiz korv-fiqv deix ga'naaiv hnangv Esaau, nduov wuov, ninh haiz hnyouv sie ngorc wuov deix domc. Laaix naaic deix domc, laaix naaic yietc nduov wuov donx hnaangx hnangv, laaix yietc donx hnyouv sie hnangv, maaic bun wuov dauh ninh nyei youz. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nyei njoux en daaih, mv nzunc hnoi mbuo mv goux longx, mbuo mv hnamv longx, njang hnoi mbuo ziouc wuov dorh mingh maaic bun Saadaan longc mbuo nyei maengc. Mbuo piatv Tin-Hungh, korv-fiqv haic oc. Korv-fiqv haic. Zorqv mv duqv nzuonx aqv. Houv waac bun mienh mi'aqv. Mienh daav haaix nyungc za'eix yaac daav dangh, mienh hnangv nor zorqv, mienh yaac zorqv nzuonx mi'aqv. Mienh zorqv mingh aqv. Mbuo mv haih noic mv duqv aqv. Mbuo nyei maengc naaiv mv goux longx. Tin-Hungh nyei njoux en haih piatv yiem mbuo sienx nyei mienh oc. Naaiv ih ndoi gorngv nyei se i nyungc jauv hnangv. Da'yietv nyungc, goux longx mbuo nyei sienx fim, goux longx mbuo sienx Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh njoux mbuo daaih, cuotv mbuo daaih. Yiem wuov zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc, ziex ziex doic mienh taux mbuo, mbuo sienx daaih. Liuz mv nzunc hnoi, nzunc baav naaic, lai yietc nyungc jauv hnangv jiex gorngv wuov nyanc hopv fai ni, buangh zuqc baengc fai ni, daux gaux Tin-Hungh mv tengx mbuo zorc, liemh zeih mv gaengh tengx mbuo zorc fai ni, fai Tin-Hungh ziouc wuov bangc norm qangx naaic, bun mbuo buangh jienv naaic deix sic, buangh jienv deix baengc fai buangh jienv deix nduov wuov ga'naaiv naaic, zoux bun mbuo nyei sin zaangc naaic, bun mbuo haih maaih sienx fim. Liuz mbuo ziouc zuqc wuov mv hnamv taux, mv hnamv ndaauv, ziouc zuqc wuov hnamv taux gorngv ih zanc minc zinh nyei ziangh hoc hnangv Esaau nor oc. Hnamv taux gorngv, weic haaix diuc Tin-Hungh maiv tengx yie zorc fai weic haaix diuc yie mv duqv nyanc mv deix ga'naaiv fai mv duqv longc mv deix ga'naaiv, yie haiz korv-fiqv mv deix ga'naaiv nyei m'zing buatc naaiv, yie buatc jienv naaiv yie oix longc mv norm ziangh hoc. Liuz yie mv buatc nyei naaic yie mv faanh aqv, sueih binc ninh aqv, duqv oix longc mv duqv baac aqv. Naaiv mbuo korv-fiqv haic hnangv nor, haaix dauh nyei maengc hnangv nor naaiv oc. Ih zanc mbuo mv deix yietc zungv zipv sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh muoz, mv gunv mbuo siang sienx fai mbuo sienx daaih lauh, mbuo oix zuqc goux longx dongh mbuo duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Sung gouv njoux Tin, mbuo mv zeiz gorngv sung gouv mv baac duqv Tin-Hungh njoux nyei njoux en. Tin-Hungh njoux mbuo daaih, njoux mbuo cuotv daaih liuz, mv nzunc hnoi mbuo oix zuqc goux longx, sienx wuonv kaux wuonv, sienx taux daauh taux mueiz. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. mbuo longc qaqv nyei diev ziex nyungc ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc buangh. Hnangv maiv daan hnangv Esaau naaic nduqc donx hnaangx hnangv, mv baac mbuo zuqc buangh nyei naaiv camv camv nyungc haic oc. Camv camv nyungc haic yiem naaiv lungh ndiev, maaih camv nyungc haic. Maaih deix mbuo za'gengh diev mv jiex, mv baac mbuo longc qaqv diev duqv jiex mingh hnangv Ging-Sou, jangx mbuo gorngv Ging-Sou gorngv, haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueic, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac da'yietv nyungc se goux longx mbuo nyei njoux en. Mbuo gorngv taux Esaau nyei maengc daaih beiv mbuo, mbuo goux longx Tin-Hungh nyei njoux en. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo oix zuqc sienx longx, kaux longx Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, mv bungx ndortv, mv bungx lorz, mv dungx bungx nduov wuov ndortv Tin-Hungh nyei njoux en. Tin-Hungh njoux mbuo daaih naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac yie duqv gorngv njiec mbuo naaiv oc. Dongh haaix norm dorngx gorngv daaih mbuo, mbuo buatc aqc duqv bieqc hnyouv fai mv bieqc hnyouv fai nduov wuov, gorngv daaih maiv zuqc fai naaiv kang Ging-Sou naaiv ninh maaih camv norm dorngx gorngv taux nyei jauv nyei, mv baac yie gorngv nyei ih ndorm mbuoqc naaiv liuz, haaix dauh nduov wuov mv bieqc hnyouv nyei naaic, hitv deix mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo naaic daaih oc. Dongh norm dorngx naaiv mv bieqc hnyouv mbuo maaih ziangh hoc nor mbuo naaic daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo aengx juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo daaih juangc jienv baaux nzung, baaux nzung liuz mbuo daaih daux gaux oc. Baaux nzung yiem wuov Nzung Nangv Sou, Nzung Nangv Sou, mbuo baaux Nzung Nangv Sou oc. Yie mv ziux duqv bun mbuo mangc loh Nzung Nangv Sou nor. Yiem dueiv fai yiem gornv naaiv? Orv, zuqc dangh oc, zuqc dangh oc. Yie koi daaih yie naaiv 50 hmuangx mbuo baaux wuov. Nzung Nangv 55 wuov diuh oc. Liuz mbuo baaux liuz mbuo tov mbuo nyei youz, fongc mengh youz oc, tengx mbuo daux gaux weic Ging-Sou oc. Naaiv maaih dauh mienh muoz Meiv Guoqv dorc naaiv, baac mbuo dangh mbuo heuc ninh daux gaux weic mbuo nyei naanc zingh nyei jauv hnangv, duqv nyei hnangv. 55 Nzung Nangv ganh oc, 55 hnangv oc. 55 nganh youz aac, 55 oc, 55, 55 oc. 55 hmuangx mbuo baaux wuov. Orv, meih naaic nzung nangv, nzung ndaauv nyei aqv, nduov nziex, meih naaic nzung ndaauv nyei aqv. Nzung nangv. Yiem huaav dueiv wuov oc, huaav dueiv wuov. Orv, zeiz mv benx diuh aqv, zeiz mv diuh aqv. Ndaauv mangc gaax. Maiv ziux longx deix mangc gaax. Orv, zeiz, zeiz, mv zeiz diuh aqv. Naaiv hnangv nor naaiv. Yiem huaav dueiv wuov. Ni, nor số 55 naaiv, 55 naaiv oc. Liuz ninh nzung dongh naaiv, faaux Tin-Hungh nyei weic, faaux Tin-Hungh nyei weic naaiv. Buatc daaih mbuo baaux oc. Mbuo juangc jienv baaux oc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv ih ndorm mbuo gorngv nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo goux longx mbuo nyei njoux en. Hnangv naaic mbuo ziouc duqv longc hnyouv nyei hungx jienv faaux Tin-Hungh nyei weic. Mbuo baaux mv diuh nzung gorngv taux faaux Tin-Hungh nyei weic. Mbuo liepc dingc hnyouv faaux Tin-Hungh nyei weic, duqv bieqc Tin-Hungh nyei weic, Tin-Hungh nyei singx dinc, duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo juangc jienv baaux oc. Mbuo daaih baaux oc, 55 nzung nangv naaiv mbuo baaux, juangc jienv baaux oc. Yienc i buo, baaux i nzuonx oc. Faaux Tin-Hungh nyei weic, faaux Tin-Hungh nyei weic, faaux Tin-Hungh nyei weic taux mbuo hitv nyei dorngx. Se gorngv mbuo faaux taux gu'nguaaic, mbuo ziouc duqv buatc njien-youh nyei dorngx. Se gorngv mbuo faaux taux gu'nguaaic, mbuo ziouc duqv buatc njien-youh nyei dorngx. Mbuo dauh dauh mingh wuov, mbuo dauh dauh mingh wuov, Mbuo dauh dauh mingh wuov taux mbuo hitv nyei dorngx, faaux Tin-Hungh nyei weic, faaux Tin-Hungh nyei weic, faaux Tin-Hungh nyei weic taux mbuo hitv nyei dorngx. Se gorngv mbuo faaux taux gu'nguaaic, mbuo ziouc duqv buatc njien-youh nyei dorngx. Se gorngv mbuo faaux taux gu'nguaaic, mbuo ziouc duqv buatc njien-youh nyei dorngx. Mbuo dauh dauh mingh wuov, mbuo dauh dauh mingh wuov, mbuo dauh dauh mingh wuov taux mbuo hitv nyei dorngx. Haa^le^lu^yaa. Mbuo duqv ceng mbuo nyei Ziouv yaac muangx diuh nzung nyei eix leiz mbuo duqv faaux Tin-Hungh nyei weic. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo oix zuov jienv duqv faaux Tin-Hungh nyei weic. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Tov mbuo nyei wuov youz, fongc mengh youz tengx yie mbuo daux gaux oc. Daux gaux weic Ging-Sou oc. Ih ndorm mbuo doqc nyei Ging-Sou oc. O, laengz zingh Tin-Hungh waac, yie mbuo, yie duqv bieqc lauh deix aqv, yaac mbuo naaiv yaac mv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix. Ih ndorm duqv bieqc daaih caux jienv gorx hiaang ninh daaih nyei zoux leiz-baaix dorh jienv mbuo hoqc Ging-Sou. Yaac daux gaux daaih duqv gamh diuh nzung jiex daaih mbuo aengx duqv hoqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 25 zaang yiem 27 yiemc naaic. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh camv, ih ndorm mbuo duqv muangx liuz, gengh haiz longx gauh orn duqv mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic mv deix Ging-Sou. Yaac aengx daaih nyei daux gaux weic jienv dauh gorx hiaang ninh maaih cong-mengh jiex liuz mv douc aengx dorh jienv mbuo mingh camv jienv mingh oc. Mbuo aengx daux gaux weic jienv mv deix Ging-Sou bun mbuo dauh dauh zanc yiem mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. O yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ih ndorm yie mbuo ih hnoi benx Ziouv nyei dingh gong hnoi, hitv kuonx nyei hnoi, ih hnoi yie mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv gu'nyuoz, yiem naaiv phone, yiem naaiv điện thoại, yiem naaiv guaan naaiv, yie mbuo dauh gorx hiaang dorh jienv yie mbuo zoux leiz-baaix, yaac doqc Ging-Sou, yaac baaux nzung. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Se weic Tin-Hungh nyei en ih hnoi yie mbuo duqv gapv zunv daaih, maaih deix mienh muoz-doic coqv hoqc sienx daaih nyei caux jienv yie mbuo, maaih deix yie mbuo duqv sienx daaih lauh nyei zorpc jienv, maaih deix yiem norm-norm deic-bung, Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, norm-norm guoqv nyei zorpc jienv yie mbuo yiem yie mbuo naaiv zoux leiz-baaix, yiem naaiv phone gu'nyuoz, yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en yie mbuo cingx duqv buangh doic yiem naaiv. Yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo dauh gorx dorh jienv yie mbuo hoqc mv deix Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 25 zaang 27 yiemc naaiv, dorh yie mbuo hoqc naaiv deix Ging-Sou, doqc yiem naaiv deix Ging-Sou yie mbuo ih ndorm ninh porv daaih, Ziouv aac, mv baac yie mbuo maaih deih yie mbuo gengh duqv bieqc hnyouv longx gau, mv baac maaih deix mv gaengh duqv bieqc hnyouv nor. Tov Ziouv aengx zaaix tengx yie mbuo Tov Ziouv tengx koi yie mbuo nyei hnyouv, koi mv deix mouz dauh nyei hnyouv bun zanc yiem jienv deix Ging-Sou, bun yie mbuo jiex mingh douc, bun yie mbuo hoqc haih dorh daaih zorc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei maengc haih nitv Ziouv Tin-Hungh nyungc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh jienv yie mbuo. Tov Ziouv aengx ceix qaqv ceix cong-mengh yiem dauh gorx mingh douc, yaac maaih qaqv nyei dorh jienv yie mbuo yiem naaiv guanh, bun yie mbuo maaih qaqv nyei, yaac bun yie mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, hlo yiem Ziouv Tin-Hungh nyungc. O Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, yie mbuo hoqc jiex daaih nyei haaix norm dorngx mv bieqc hnyouv nyei, tov Ziouv tengx jienv bun yie mbuo bieqc hnyouv jienv mingh oc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac zoux jienv yie mbuo, Ziouv yaac caux jienv yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv muangx Ziouv nyei waac jiex daaih. Ih zanc mbuo aengx juangc jienv baaux diuh nzung liuz mbuo daux gaux mbuo nduov. Hnangv naaic mbuo mv baaux nzung oc, mbuo mv baaux nzung aqv, liuz mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux liuz, mbuo qiemx zuqc haaix dauh qiemx zuqc daux gaux wuov, qiemx zuqc daux gaux wuov mbuo daux gaux oc. O, yie laengz zingh Tin-Hungh oc, yie daaih nyei qiemx zuqc daaih nyei daux gaux, yie daaih wuov daaih gorx hnyangx aqv, daux gaux. Yietc dauh gorngv liuz yietc dauh gorngv oc. Benx ziangh benx ung thư daaih nyei zorc yaac maiv longx. Ziouv Tin-Hungh daaih nyei tov mienh muoz-doic tengx jienv daux gaux, tov gorx mbuo tengx jienv daux gaux weic oc. O, meih nyei die, meih nyei die fai? Mbuo haaix dauh wuov, haaix dauh qiemx zuqc daux gaux, mbuo bungx waac cuotv daaih oc. Yie haih guon mbuo nyei nyei mv baac. Liouh Hinv oc, mbuo tengx jienv ninh daux gaux weic ninh nyei wuov la'kuotv mun fai sin. Orv, tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'zing njang yaac cong-mengh yaac bun mbuo haih siepv nyei, siepv nyei lorz. Aengx Ngaanh Youz aac, meih gorngv gau. Tov Ziouv bun cong-mengh, tov Ziouv bun cong-mengh. Guei Ngaanh Youz, Guei Ngaanh Youz qiemx zuqc mbuo daux gaux yiem wuov Quảng Ninh wuov. Daux gaux tov Singx Lingh dorh ninh haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, bieqc hnyouv nzaangc naaiv haic. Fun aac, mbuo heuc Guv Liangc heuc dorc fun hnangv, yie daaih yiem jauv-mbuov taux daaih fun-nyaam naaiv, yie haiz naaiv normh daaih haiz mv haih longc, mv benx kungx haiz normh mbui haic, haiz mbu'bueix deix nyei hnangv ndau wuov. Fun mbuo gorx kaaix jiu-baang daaih tengx yie daux gaux weic. Yie kungx la'kuqv meih nyei mbuox hnangv, yie fiev jienv ndau nyei mv bei oc. Naaiv ganh normh mbui daaih longc longc deix nyei, muangx ndau duqv haiz mbu'bueix deix nyei, haaix zuqc daaih haiz noic mv duqv haih laaix. Yie kungx la'kuqv meih nyei mbuox hnangv. Heuc Naaic aac, nyei mbuox nyei mingh wuov heuc daaih Naaic deix gunv fun nyei baan daaih mv gaengh duqv nyei mingh, mv baac yie daaih mv gaengh heuc fun dorh bieqc. Orv, Naaic oc, Naaic oc. Daux gaux weic meih nyei normh, normh mbui fai? Aeqv, normh mbui, aeqv, normh mbui haic, normh mbui daaih daaih mbu'bueix deix nyei, muangx ndau duqv muangx mv dien, muangx mv haiz. Se gaengh aengx jauv ndau dauh fun-nyaam naaiv zoux zoux daaih jauv ninh doqc sou muangx sou, ninh ganh kungx haiz oix njormh kungx haiz njormh kungx njormh hnangv daaih, haiz mv haih muangx mv zuqc, naaiv duqv aengx maaih deix hiaang-jeiv hnangv, fai mv gunv gih zien ninh ganh kungx njormh hnangv, haiz oix njormh hnangv naaiv. Haiz nyei oc. Tov gorx meih haih tengx daux gaux weic deix naaiv nyei jaang daaih yaac hnangv haih longx. Deix jiex hnoi naaiv ninh ganh sin sienv ninh ganh hnangv butv butv bieqc nor, hnangv ndau ga'deix nyopv nor, hiuv duqv maaih haaix nyungc fai daaih. Meih hopv ga'ndiev camv haic mv bei hnangv. Laengz zingh gorx mbuo ziex dauh jiu-baang dorh tengx daux gaux weic deix oc. Hnangv daaih meih hopv ga'ndiev camv haic ninh hnangv nor mv bei. Nziex, hnangv janx gorngv nor dị ứng waac, mbuo gorngv butv bung bieqc hopv gau ninh ndie butv bung bieqc ndie. Sin sietv naaic nzuqc baav ninh hnangv nor, mbuo daux gaux tov Ziouv tengx oc. Kungx la'kuqv meih nyei nziex nyei mbuox hnangv, fai mv jangx duqv meih nyei mbuox yie fiev jienv nyei mv bei mv baac. Nyei mbuox heuc Maiv Fin oc. Hnangv daaih yie fiev jienv nyei mv bei, yie kungx la'kuqv hnangv oc. Mienh camv daaih naaiv kungx la'kuqv. Haiz nyei, haiz nyei, Maiv Fin oc, Maiv Fin haiz nyei. Naaiv buatc fiev jienv naaiv nyei mv baac mv buatc fiev meih nyei mbuox oc. Yie fiev jienv naaiv, haaix zanc fiev jienv naaiv daux gaux nyei mv baac mv haiz buatc meih nyei mbuox nyei naaiv. O, haiz nyei oc, nyamv aac. O, haiz nyei, haiz nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Yie dorc naaiv, wuov, daux gaux deix wuov, mbuo jangc dorn wuov, ninh mbuox heuc La'luc Ziou nor. Daux gaux deix buatc ninh nyei maiv haih hnamv taux oix sienx Ziouv, Ziouv Tin-Hungh maaih ziex nyungc nyei naamc jienv. Mv guanh naaiv daux gaux longx mv baac zungv ganh haiz oix sienx Ziouv gengh mangc duqv ziex nzunc haiz oix sienx haic, mv baac aav dangh ninh jiex mingh ninh aengx mv oix sienx. Gorngv ndongc haaix mv guanh ninh gengh haiz haaix kangx mingh ndekv nor, tengx daux gaux weic jienv deix oc, ninh mbuox heuc La'luc Ziou. Zanc Ziou oc. La'luc. Luc Ziou se fu'jueiv mbuox, domh mienh mbuox heuc Zanc Nyaanh naaiv. Luc Ziou. Maaih haaix dauh fai? Maaih nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Juangc jienv daux gaux naaiv maaih, mbuo maaih ih ndorm mbuo buatc maaih biaa laanh daux gaux oc. Fongc Mengh youz daux gaux weic ninh nyei die benx wuov, mbuo nyei mienh waac gorngv ung thư oc, ung thư ga'sie hlo wuov, janx nyei waac tov zuiz, gorngv janx nyei waac heuc ung thư. Liuz wuov, mv dauh nduov wuov Yien Mbaix mv dauh Nyaam mbuo, nduov wuov, Jiem Sengx Nyaam mbuo, ninh mbuo yaac daux gaux weic oc, daux gaux weic tov bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei nzung laaih, Ziouv nyei waac la'haaix aengx daux gaux weic ninh mbuo nyei dorn oc. Ninh nyei dorn mbuo nduov wuov mv haih sienx Tin-Hungh oc. Aengx daux gaux weic naaiv Louh Hin nziex ninh haih nduov wuov hoqc duqv ninh nyei nduov wuov jaang mun fai ninh nyei la'kuotv mun oc, la'kuotv mun nyei dorngx liuz aeqv, aengx daux gaux weic ninh jiepc zeih mun fai, aengx daux gaux weic ninh nyei, daux gaux weic ninh nyei nduov wuov, ninh maaih cong-mengh hoqc duqv nzaangc oc. Juqv dauh oc, mbuo ih ndorm mbuo daux gaux weic nyei. Mbuo juangc jienv daux gaux oc, mbuo juangc jienv cuotv qiex daux gaux. Mbuo guon jienv waac fai mbuo kuaai jienv waac yaac mbuo haaix dauh haih daux gaux nyei wuov deix daux gaux weic jienv oc. Daux gaux mbuo lomh nzoih cuotv qiex, mv haih gorngv wuov deix mbuo yaac longc hnyouv gan, longc hnyouv gorngv jienv mingh, longc hnyouv tov Ziouv tengx jienv mingh oc. Mbuo mv haih gorngv mbui wuov deix oc, mbuo juangc jienv daux gaux. Haiz nyei oc. Haaix dauh aqv? Luoqc oc, luoqc huaav mbu'ndongx laangz wuov luoqc. Mbuo daux gaux tov Ziouv tengx jienv oc. Mbuo daux gaux tov Ziouv tengx. Oix, naaiv deix waac yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo mienh muoz, mbuo yiem hnyouv hnamv taux Tin-Hungh oix tengx mbuo, ninh zungv tengx mi'aqv liuz. Yie naaiv daux gaux se weic daux gaux div meih mbuo nyei daux gaux waac bun Tin-Hungh hnangv. Liuz mbuo nyei daux gaux waac naaic, mbuo kungx ih zanc naaiv mbuo kungx daux gaux mbuox Tin-Hungh mi'aqv. Liuz nduov wuov, mbuo haiz yie gorngv mv taux mbuo nyei mbuox naaic, mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mbuox Tin-Hungh, mbuo mbuox yie se, mbuo gorngv daaih mbuox yie se, Tin-Hungh naaic mv maaih nyungc ninh mv haiz, ninh mv buatc. Se gorngv Tin-Hungh buatc horpc nyei naaic, meih mbuo gorngv daaih mbuox yie naaic, Tin-Hungh daaih haiz nzengc mi'aqv oc. Tin-Hungh daaih haiz nzengc mi'aqv. Liuz mbuo gorngv mbuox yie naaic, Tin-Hungh daaih, mbuo hnangv mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh nor, aeqv, mbuo Tin-Hungh daaih haiz mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nduov duqv tengx. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc, norm ziangh hoc mbuo juangc jienv daux gaux naaiv tov Ziouv tengx deix mienh muoz oc. Haaix dauh aengx gorngv nyungc fai gorngv faix haic yie mbuo daaih mv haiz. Hnangv naaic, hnangv naaic mbuo daux gaux oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih maanc muotc nyei Ziouv, maanc ziouv nyei Ziouv. Ih ndorm yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, bun naaiv norm qangx, bun naaiv norm ziangh hoc, benx Ziouv gorngv Ziouv nyei dingh gong cing-nzengc nyei hnoi, se yiem Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi bun yie mbuo ih zanc mv jaax lungh ndiev yie mbuo duqv yiem naaiv ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Funx naaiv norm hnoi se yie mbuo fungx bun Ziouv nyei hnoi, Ziouv aac. Ih ndorm yie mbuo duqv gapv jienv hnyouv gapv jienv eix, juangc jienv yiem naaiv. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc lingh wuonh, longc nzengc qaqv, ceng yie mbuo nyei, zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ziangx norm ziangh hoc, yie mbuo yaac juangc jienv daux gaux laanh daux gaux weic laanh, qiemx zuqc yie mbuo nyei orv sin yiem naaiv baamh gen, weic zuqc yie mbuo maaih zuiz buangv nzengc yie mbuo nyei maengc. Zuiz daaih gunv jienv yie mbuo nyei maengc, weic yie mbuo mv muangx Ziouv nyei waac zoux zuiz daaih. Naaiv deix waac, naaiv deix jauv, naaiv deix waaic nyei sic, naaiv deix mun nyei jauv zuqc houv yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu aac, ih ndorm yie mbuo duqv meih daic yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux yie mbuo nyei zuiz, fiqv yie mbuo nyei zuiz, dorh yie mbuo nzuonx daaih. Mv baac ih zanc yie mbuo nyei orv sin corc ziangh jienv yiem norm baamh gen, hnangv Ziouv nyei waac yiem Baulo duqv gorngv nor, yie mbuo nyei orv sin corc zuqc buangh mun, zuqc buangh kouv. Oix zuqc naaiv norm orv sin oix zuqc huv, oix zuqc waaic liuz cingx daaih haih duqv mingh Ziouv wuov. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic ih ndorm yie mbuo juangc jienv yiem naaiv duqv buoqc zaangc Ziouv jiex daaih, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu meih weic yie mbuo nyei orv sin, weic zuqc meih hiuv nzengc, meih ganh yaac benx yietc taux baamh gen benx baamh mienh ziangh jiex yie mbuo orv sin nyei jauv. Yie mbuo hnangv nor mun, hnangv nor kouv meih hiuv nzengc. Ziouv Yesu aac, hnangv naaiv ih zanc deix mienh muoz duqv maaih, yie mbuo ih ndorm maaih siec buonc mienh muoz, siec dauh mienh muoz, mv baac yietc zungv maaih siec hienx dauh, nduoh dauh mienh muoz qiemx zuqc Ziouv Yesu meih tengx yie mbuo nyei ziangh maengc, tengx yie mbuo nyei orv sin ziangh yiem naaiv baamh gen zuqc buangh baengc, zuqc buangh kouv. Qiemx zuqc Ziouv Yesu meih tengx yie mbuo nyei cong-mengh, tengx yie mbuo nyei hnyouv qaqv, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz. Ziouv Yesu aac, naaiv deix se yietc zungv yiem lingh wuonh nyei jauv. Tov Ziouv ganh nyei cong-mengh, Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo haih hoqc hiuv Ziouv meih nyei zien leiz, camv jienv mingh haih hoqc duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Lengc jeiv nyei yiem norm ziangh hoc yie mbuo daux gaux tov Ziouv weic taux naaiv Fongc Mengh Youz nyei die heuc Yunh Ziou, yie mbuo nyei youh diex. Ziouv aac, ninh buangh zuqc yiem seix zaangc ninh sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, ninh ih zanc ninh gox, ninh buangh zuqc norm baengc daaih benx ga'sie hlo nyei baengc. Ziouv Yesu aac, yie mbuo baamh mienh hnangv, yie mbuo maiv hiuv. Ziouv Yesu, maanc muotc nyei Ziouv, meih hiuv nzengc maanc sic. Ziouv aac, dongh ninh zoux nyei nyungc-nyungc maiv horpc Ziouv wuov jiex daaih wuov, ninh maaih camv maaih douc ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv guangc zuiz bun ninh. Ih zanc bun ninh goiv hnyouv daaih haih zoux horpc meih Ziouv. Ih zanc ninh buangh zuqc naaiv norm baengc, buangh zuqc naaiv norm sic yiem ninh nyei maengc. Tov Ziouv tengx ninh horpc nyei nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv haaix nyungc ga'naaiv ziangh yiem naaic gu'nyuoz ndongc haaix hlo ndongc haaix nyei, yie mbuo baamh mienh ndongc haaix mbuoqc horngh, ndongc haaix ndie-sai nyungc mv haih zoux, mv baac Ziouv Yesu meih haih zoux nzengc. Ziouv Yesu dengv Ziouv nyei mbuox tengx ninh zorqv nqoi naaiv norm ga'sie hlo nyei baengc yiem ninh ga'sie nyei baengc naaic yie mbuo mv hiuv. Ziouv tengx ninh mbuo zorqv nqoi mingh, mv gunv ziangh haaix naaiv. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv, fungx bun Ziouv Yesu meih tengx. Ziouv aac, yaac daux gaux weic naaiv Jiem-Sengx Nyaam mbuo, Jiem-Sengx Gorx mbuo hmuangv doic, ninh mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv Ziouv meih nyei Ging-Sou, Ziouv nyei waac. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv nyei dorh ninh mbuo haih maaih Ziouv nyei Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv zoux fin-saeng, Ziouv nuqv nzaangc mbuox ninh mbuo, ninh mbuo haih hiuv duqv nzaangc, haih zieqv duqv nduov nzaangc liuz, ih zanc naaiv ninh mbuo aengx qiemx zuqc hoqc nzung daaih ceng Ziouv, qiemx zuqc hoqc Ziouv nyei waac, qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh tengx ninh mbuo lingh wuonh maaih qaqv, bun ninh mbuo hoqc nyei ziangh hoc bun ninh mbuo gengh jorm hnyouv yaac haih hoqc yaac hoqc duqv bieqc hnyouv nduov nzung nyei pou fai nzung nyei eix leiz fai Ging-Sou nyei waac nyei eix leiz. Ziouv aac, yaac daux gaux tov Ziouv weic ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei nduov maiv haih sienx Ziouv, daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei dengv Ziouv nyei mbuox tengx ninh mbuo zunc nqoi Saadaan hnyouv orqv nyei sic, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic. Yaac daux gaux tov Ziouv weic naaiv naaic ninh nyei m'normh mbui daaih maiv haih longx, ninh oix muangx nduov Ziouv nyei waac fai yaac haiz nduov ndungh-ndungh mbuo muangx mv haiz. Ziouv aac, hnangv naaiv daux gaux tov Ziouv Singx Lingh, Ziouv nyei qaqv ganh yiem ninh nyei hnyouv, dengv Ziouv nyei mbuox zorqv cuotv dongh ninh nyei m'normh haaix naaiv ga'naaiv zotv zuqc fai ga'naaiv nyungc zoux haaix norm dorngx waaic fai mun mingh nor, Ziouv tengx ninh zorc longx daaih. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv tengx ninh guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz, tengx yie mbuo zorqv nqoi naaiv norm ndung nyei baengc, bun ninh haih muangx duqv haiz Ziouv nyei zien leiz, muangx duqv haiz waac. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Yaac daux gaux weic naaiv Meix Fin, ninh yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv jangx taux ninh, ninh za'gengh buangh norm baengc daaih lauh haic aqv. Ninh nyei jaang mun naaiv yaac mv haih longx, hnangv haaix nor yaac zoux yaac mv haih longx, mingh ndie-sai paaix liuz yaac mv longx. Ziouv aac, kungx maaih Ziouv ganh hnangv, meih haih zorc duqv longx hnangv. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv tengx ninh zorc nqoi ninh nyei jaang mun nyei baengc. Ih zanc ninh hopv gorx-ndie camv fai yaac zoux bun ninh nyei sin zaangc naaic, hnangv yie mbuo Iu-Mienh nyei waac gorngv butv bungx bieqc fai hnangv nor, ninh nyei sin yaac sietv daaih. Ziouv aac, daux Daux gaux tov Ziouv tengx ninh zorc nqoi naaiv deix yietc zungv baengc mingh. Ziouv aac, daux gaux fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix qaqv ceix sienx fim. Hnangv ih ndorm yie mbuo muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, bun ninh buangh zuqc naaiv deix jauv camv nyei, yiem ninh nyei seix zaangc, yiem ninh nyei maengc. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh, bun yie mbuo, bun ninh haih maaih qaqv diev duqv hingh dongh ninh naaiv deix baengc, bun ninh maiv piatv Ziouv, bun ninh yaac mv namx hnyouv Ziouv, bun ninh sienx jienv taux daauh taux mueiz mingh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun ninh haih diev duqv hingh ninh buangh naaiv deix baengc. Ziouv yaac lengc jeiv nyei zorc longx bun ninh nyei sin zaangc naaic longx mingh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. O Ziouv aac, yie mbuo aengx jiex zuqc, jangx zuqc naaiv dauh luoqc yiem wuov Muoz Hung deic-bung, ninh yaac fih hnangv nyei buangh zuqc ninh nyei dorn benx wuov ga'sie mun daaih. Ziouv aac, ih ndorm naaiv tov Ziouv fih hnangv nyei tengx ninh zorc longx. Ninh ganh yaac fih hnangv nyei benx jaang mun daaih, wuov doqc maaih ziangh hoc ninh yaac haiz ninh m'zing la'haic mbuov nzengc mingh. Ziouv aac, ninh ih zanc naaiv ninh gorngv, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv tengx ninh zorc longx liuz, ninh nyei jaang mun naaic corc maiv gaengh longx dangx, mv baac ninh nyei m'zing naaic njang daaih, haih mangc duqv buatc nzaangc, mangc duqv buatc congx-congx la'haic. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv aengx zoix tipv qaqv tengx ninh zorc bun ninh longx dangx gorn mingh, yaac tengx ninh nyei dorn naaiv ninh ganh haiz ga'sie mun yaac fih hnangv nyei haiz normh ndung normh mun gorngv. Daux gaux tov Ziouv fih hnangv nyei tengx zorc nqoi yietc zungv dongh ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix baengc naaiv. Tov Ziouv tengx ninh zorc nqoi mingh. Ninh mbuo yiem jienv wuov maiv sienx nyei mienh yiem mbuo ndongc qangx camv nyei, mv baac Ziouv aac, tov Ziouv tengx orn hnyouv. Tov Ziouv ganh zanc-zanc nyei Singx Lingh yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh ninh mbuo mv guangc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Yaac daux gaux tov Ziouv weic naaiv nduov Luc Ziou, ninh yaac nduov maiv haih sienx Ziouv, maaih ziangh hoc daux gaux tov Ziouv tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Mv baac zorc liuz ninh nyei baengc longx, ninh gorngv maiv zeiz Ziouv tengx ninh zorc. Hnangv naaiv daux gaux tov Ziouv bun ninh, Ziouv guangc zuiz bun ninh. Tov Ziouv yaac bun naaiv dorc maanv nyaanh tengx jienv maaih ziangh hoc haih gorngv jienv Ziouv nyei kuv fienx bun ninh nyei m'jangc dorn, bun ninh mv namx hnyouv, yaac bun ninh nyei sienx fim naaic wuonv, yaac za'gengh sienx wuonv Ziouv, yaac za'gengh nduov ziepc zuoqv nyei bun Ziouv, yaac bun ninh nyei m'jangc dorn haih zieqv duqv Ziouv, bun ninh nyei m'jangc dorn haih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh meih daaih goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, duqv yietc liuz nyei maengc duqv njoux hnangv ih ndorm yie mbuo muangx Ziouv nyei waac gorngv taux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei njoux en daaih, yie mbuo oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc kaux wuonv wuov nor. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic, yaac daux gaux tov Ziouv weic naaiv Louh-Hin ninh yaac buangh zuqc jiepv zeih mun daaih nyei baengc daaih. Ih zanc ninh gorngv ninh gengh laengz zingh haic Ziouv, Ziouv tengx jienv ninh zorc, mv zeiz nor ninh zungv maaih maengc ziangh aqv. Ziouv aac, hnangv naaiv za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Haa^le^lu^yaa, yie mbuo ceng haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv gengh nernh jiex, Ziouv gengh maaih qaqv jiex nyei Ziouv. Ih zanc tov Ziouv tengx ninh zorc longx dangx gorn mingh. Ih zanc ninh corc qiemx zuqc cong-mengh, hoqc Ziouv nyei nzung, hoqc Ziouv nyei waac la'haic. Ziouv Yesu aac, tov Ziouv ceix fuqv bun naaiv Louh-Hin, bun ninh maaih qaqv haih hoqc hiuv Ziouv meih nyei zien leiz, hoqc hiuv Ziouv nyei waac, hoqc hiuv nzung daaih ceng ziec bun Ziouv Tin-Hungh, hnangv hung ndaang nyei hung ziec bun Ziouv Tin-Hungh nor. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic yietc zungv ih ndorm yie deix yietc zungv daux gaux nyei waac. Yie mbuo baamh mienh hnangv, yie mbuo maiv haih zoux, mv baac kungx maaih nduqc nyungc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu, maanc muonc nyei Ziouv, meih daic yiem ziepc nzaangc jaax div yie mbuo weic yie mbuo nyei zuiz wuov dauh Ziouv, yie mbuo nyei Njoux Ziouv, haih zoux duqv, haih haiz yie mbuo nyei daux gaux waac, haih tengx yie mbuo zorc, haih tengx yie mbuo ceix cong-mengh, haih ceix qaqv bun yie mbuo, haih ceix nyungc-nyungc bun yie mbuo wuov dauh Ziouv. Yie mbuo zorqv fungx bun Ziouv Yesu meih, nyungc-nyungc ei meih nyei za'eix meih ganh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu meih nyei cing-nzengc mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm mbuo duqv daux gaux weic nyei jauv yaac duqv baaux nzung ceng Ziouv, duqv zoux leiz-baaix nyei jauv nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo juangc jienv baaux diuh nzung liuz mbuo daaih daux gaux guon ziangh hoc oc. Daux gaux guon ziangh hoc liuz mbuo hitv oc. Diuh nzung se yie wuov nzung ndaauv oc, yie bopv yie kuaai jienv yie naaiv nzung ndaauv nyei mv baac gaengh kuaai duqv. Nyei maaiz daic ninh, mbuo lauh haic mv longc ninh daic mingh. Zoux nyungc aqv. Zatv mv buatc cuotv naaiv. Mbuo baaux diuh nzung yiem naaiv, youz mengh aac, yiem naaiv oc. Mbuo ziex dauh mienh muoz aac, mv diuh nzung yiem naaiv nduov wuov 148 wuov diuh nzung oc. 148. Naaiv 148 ndau naaiv, yie naaiv nzaangc faix nyei norm nzaangc naaiv ninh mbuo fiev daaih yie naaiv guaaic maengx naaiv nzaangc faix nyei, yie dimv jienv baeqc baeqc nor naaiv. Naaiv nzung nzaangc naaiv yie norm dorngx naaiv oc. Gorngv yie haiz Ziouv nyei singx mbuox heuc yie oix zuqc gaanv daaih. Yiem ziepc nzaangc jaax naaiv hnoi mbuo zungv baaux, maaih norm leiz-baaix mbuo zungv baaux nyei oc. Baac ih zanc yie aengx dorh daaih baaux nzunc. Mbuo nzung naaiv mbuo Baaux mingh baaux daaih ceng mbuo nyei Ziouv yaac mv gaux oc. Zungh nzaamc gorngv tov Njoux Ziouv korv-lienh. 148 oc, 148 nzungh ndaauv oc. 148 nzungh ndaauv oc. Yie naaiv hietv jienv dingc nyei nor mbuo yaac mangc duqv buatc nyei. 148 nzungh ndaauv. Yie haiz Ziouv Yesu nyei singx qiex heuc yie oix zuqc gaanv daaih yiem ziepc nzaangc jaax ninh nziaamv liouc cuotv. Naaiv nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz oc. Da'yietv yiemc se hnangv nor, nzungh nzaamc tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc daaih, cing-nzengc mienh oc. Mbuo juangc jienv baaux oc, mbuo kuaai duqv daaih fai, kuaai duqv daaih mbuo juangc jienv baaux oc. Yiem 148 nzungh ndaauv naaiv oc, mbuo nyei domh nzung sou naaiv oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex heuc yie oix zuqc gaanv daaih yiem ziepc nzaangc jaax ninh nziaamv liouc cuotv. Naaiv nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv laih maaih zuiz haic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix laih lomh, haih nzaaux duqv cing-nzengc daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc linh, weic maaih Yesu gouv jienv. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh laih weic naaiv singx nziaamv, duqv hingh laih Ziouv hnamv yie. Duqv hingh weic Yesu nyei njoux en, maaih hatc maaz maiv zien leiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec yiem ziepc nzaangc jaax nyei singx nziaamv nzaaux yie benx cing-nzengc mienh. Haa^le^lu^yaa! Mbuo ceng mbuo nyei Ziouv oc, mbuo duqv zoux leiz-baaix ceng Ziouv njiec mbuo naaiv oc, ih ndorm. A'hneiv haic duqv buangh mbuo ceng Ziouv oc, mbuo duqv yiem naaiv juangc jienv ceng Ziouv oc. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo ih ndorm mbuo buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv, mbuo daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc liuz mbuo lomh nzoih hitv oc. Mbuo, wuov domh miangh baac bieqc cuotv cuotv nyei, mv baac duqv ninh bieqc mv duqv fai nor mv buatc ndau aqv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc, mbuo juangc jienv daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc liuz mbuo lomh nzoih hitv oc. Mbuo haaix dangh mbuo maaih haaix nyungc mbuo daaih mbanc gorngv nqa'haav oc. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, meih ziangh jienv nyei Ziouv, meih kuaai yie mbuo nyei ziangh hoc daaih bun yie mbuo daux gaux jouh meih, dorh yie mbuo ceng meih Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo yaac aengx daux gaux tov Ziouv guon yie mbuo nyei ziangh hoc, yaac tov Ziouv caux yie mbuo yiem. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac taux yie mbuo nyei maengc, yaac duqv haiz Ziouv nyei nzung orn yie mbuo nyei hnyouv, yaac zorc yie mbuo nyei maengc, yaac tengx yie mbuo maaih singx qiex maaih singx qaqv ceng Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic, yie mbuo juangc jienv hnyouv yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv guanh yie mbuo buoqc zaangc Ziouv duqv njiec mbuo naaiv aqv. Norm ziangh hoc tov Ziouv ganh guangc nqoi yie mbuo baamh mienh, yie mbuo zoux nyei maiv horpc wuov deix, tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo. Ziouv bun Singx Lingh, Ziouv nyei tin-cai, Ziouv nyei qaqv goux jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc. Ih zanc yie mbuo bun nzaanx doic mingh, bun yie mbuo laanh laanh haih maaih baengh orn, laanh laanh yiem Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, taaih Ziouv Tin-Hungh. Dongh yie mbuo maiv daan kungx yiem naaiv hnangv, yie mbuo cuotv mingh yie mbuo norm-norm ziangh hoc, yie mbuo douc jienv Ziouv nyei kuv fienx, douc jienv Ziouv nyei doz mingh bun dongh wuov mv sienx nyei mienh haih hiuv duqv Ziouv, yaac goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv hnangv yie mbuo nor duqv Ziouv nyei njoux en njoux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo duqv dingh njiec. Tov Ziouv guon yie mbuo nyei ziangh hoc caux jienv goux jienv yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc maaih baengh orn nyei yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo laengz zingh fungx bun Ziouv Yesu meih ganh ziux goux yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv mingh Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh oc. Bye bye. Mbuo aengx buangh da'nyeic nzunc, mbuo aengx buangh jiex oc.